Hin kan i ruahṭi dingmi thawngṭha he aa tlaiin pathum ah thimmi asinain saupi kan rel lai lo. Pakhatnak, Joshua pakhat pakua cu ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Filipi pakhat 28 cu teinak petu cu Pathian a si. Korin kuat hnih dal li cang sarih in ka rel lai. Asinain hi thlarau rothil a kengtu kannih hi tlak um bantuk men kan si. Cu nih cun thil ti khawhnak ṭhawnnak hi kanmah ta si loin Pathian ta a si ti kha a langhter. Khatlei khatlei in an kan rildip lengmang, sihmanhsehlaw kan kek ngaingai bal lo. Lungawṭawm in kan um tawn, sihmanhsehlaw kan hnabei a dong bal lo. Ral tampi kan ngei, sihmanhsehlaw hawi pakhat loin kan um bal lo. Cei tein an kan ṭhuat tawn, sihmanhsehlaw kan thi taktak bal lo. Thih a thiammi kan tak cungah hin Jesuh thihnak kha kan i ken zungzal, zeicahtiah hi kan tak ṭhiamṭhiam ah hin Jesuh nunnak zong cu a langh ve nakhnga. Thi a thiammi kan pum ah hin Jesuh nunnak cu a langh khawh nakhnga Jesuh ruangah thihnak huat dengmang lengmang in khua kan sa. Cu a sullam cu zeidah si tiah kannih chungah cun thihnak nih khan rian a ṭuan i nannih chung tu ah cun nunnak nih khan rian a ṭuan. Ṭhawnnak le teinak biathli asiloah ṭhawnnak le teinak a muru ti kan i ruahṭi dingmi si. Pathian nih kan ngaihmi kan theihmi bia kan zapi caah thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Khrihfami hna kan lamthluan hi dawnkhantu a um zungzal an ti. Cu dawnkhantu adversary hi Satan ti zongin ti a si. Cucaah Satan timi zeidah a si ti si ahcun dawnkhantu. Zeidah a kan donhkhanh ti si ahcun Pathian duhnak a tlinnak hnga ca i dawnkhantu a lamkip in a si tawn. Tahchunhnak ah Jesuh kha thihnak cun rawinak chung i a luhnak ding caan a phak tikah Peter nih a rak chimmi cu kal hlah, na nun kan duh deuh ti khi si. Cu lio ah Jesuh nih a chimmi cu Satan hnulei ah kir tuah. Pa Pathian duhnak chung i a luhnak ding caah dawnkhantu a simi Satan. Asiahcun Peter kha ma Satan si hnga ti ding dawh khin a um. Minung zong hman khawh a si tawn, thilri zong hman khawh a si tawn, cucu dawnkhantu thil an um lengmang. Cu dawnkhantu lonh khawhnak ding caah teinak hmuhnak ding hi kan herh. Cucu ṭhawnnak ti zong in kan timi a si. Khrihfami ṭhawnnak cu teinak he aa tlai an ti. Ṭhawnnak le teinak hi aa ṭhen tawn lo ti si. Asinain cu ṭhawnnak le teinak cu vawlei nih kan tahnak pe dan indicator kan timi he aa khah lo caan tampi um tawn. Cucaah cu i a biathli a muru taktak kan nganh lo ding hi tukum kan tlangtar ṭhawnnak le teinak a simi hi Pathian tiah kan ti ko. A tlangpi cun kan hei theih ko. Asinain a muru taktak, a biathli taktak kan nganh lo ding a biapi ngai. Minung lei in ṭhawnnak kan timi hi a um tawn. Tahchunhnak ah ṭhawnnak cu nawlngeihnak power. Hi nawlngeihnak hi ramkip zongah kan i cuhmi a si tawn. Nawlngeihnak duh ruangah thi le hnai a chuakmi, i dohnak a chuakmi tampi kan hmuh. Tahchunhnak ah vawlei in kan ti si ahcun Ukraine, Russia, Russia nih keimah nawlngeihnak tangah um seh, power a duh ve. Cu nih cun i dohnak, i tuknak, i thahnak a chuahpi. Kan ram zongah hin nawlngeihnak kanmah kut chungah um seh tinak nih hin tampi thil a hrawh. Energy, force, vigor, Mirang ca nan ṭialmi pawl a um. Cucu a sullam cu khatlei in thazaang lei ṭhawnnak asiloah hriamnam lei ṭhawnnak, chawva lei ṭhawnnak, mah lei ṭanhtu minung tam deuh sinak hna hi a rak tel tawn. Power. Voikhat cu dawr ah khan pakhat nu a ra i ngakchia powder kha cawk a duh. A ra halmi cu ngakchia pavar nan ngei maw ti. Dawr ngeitu ngakchia pavar cu kan ngei lo, upa pavar lawng kan ngei an ti. Upa deuh mi hin power ngeih deuh si rua. Cu bantukin tahnak pedan a ummi an um i tahchunhnak ah kan theih a fawinak ah cun paih lei i ṭhawnnak hna Laimi nih cun kan uar ngai ve ti. Paih lei ṭhawnnak ṭhawn si ve. Cu bantukin i velhnak lei ṭhawnnak negative sense in kan ti si ahcun zudin ah a ṭhawng ngai ti hna khi um tawn ve. Zudin ṭhawn cu pei ngai te. Thathut ah a ṭhawng ngai ti zong um ti seh. Thathut lei i ṭhawng ngai. Cun ei lei a ṭhawng ngai ti zong um ve. Pakhat nu nih innchungkhar ah thlacam ding kha a van ṭin piah lai holh in siam. Hika i ei le i ka u le pawl ṭuan lei ka nau le pawl caah thla rak kan campiak u. Ei lei i u le pawl, ṭuan lei i nau le pawl ti hna um tawn ve. Ei lei i ṭhawn. Cu bantukin lih chim i ṭhawn ngai. Cu he a van i tlaimi cu biaperh i ṭhawn ngai. Mah pahnih hi Laimi nih mak tam bik kan ngahnak zawn te si rua. Keimah hmanh nih tam nawn ka theih tawn. Lihchim ṭhawng ngai, biaperh ṭhawng ngai, a hmaan lomi zong hmaan ngei bantuk i chim a thiam ngaimi. Cu bantuk i ṭhawnnak tampi a um tawn. Asinain kan Baibal ah a kan cawnpiakmi ṭhawnnak, tahchunhnak ah Peter cakuat pakhatnak dal nga cang ruk kan rel a si ahcun cucaah a ṭhawngmi Pathian tiin a thok. A ṭhawngmi Pathian kuttoi ah toidor te le ti nunzia thiam in khua sa u. Amah nih a caan a rem a ti tikah aan hlorh te hna lai. Ṭhawnnak taktak a simi Pathian chung i nun i ṭhumh i toidornak lak kha ṭhawnnak a hrampi cu a si. A caan a phah tikah teinak cu nih cun a chuahpi te lai ti kha si. Hi kan Baibal i ṭhawnnak hi a rak biapi ngai. Asinain a muru taktak teinak zong a um ve. Minung tahnak pedan he aa kalhmi thil tampi um tawn. Filipi 4:13 cu Carson te nuva kan Lairam ah a luan ciami 1899 March ni 15 zan Hakha i an rak phak zan ah Carson bawinu Laura cu a ṭap thluahmah. Zeitindah hi bantuk minung lakah kan um khawh lai, khua kan sak khawh lai? Kan sining a rak niam taktak kan ti ko lai. Saram bantuk tluk kan si ti hi ka chim tawn i an rem lo. Asinain pheh awk si lo. Atu chan he kan tahchunh, anmah lio an sining he rak tahchunh ahcun kan sinak tampi um taktak. Cu lio ah an pa nih a hnemhnak cu ziah kan biaken kha na philh dara. Tunai chawnghlang i kan relmi si. Filipi 4:13 ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei thil paoh ka tei khawh ko hna. Ṭhawnnak teinak. Aho thawngin? Jesuh Khrih thawngin ti kha a fiang. Cucaah kan ṭhawnnak hram a simi Pathian chungah i ṭhumh i pawngkam asiloah Khrihfabu caah asiloah minung hawi caah a ṭha a dik timi nunpi ngam hi ṭhawnnak tiah Baibal nih a muru in a kan chimmi a si. Cu nih cun hmunhma a lak khawh lo caan tampi um tawn. Sihmanhsehlaw ṭhawnnak a sinak a muru a biathli a tlau bal lo. Mah le khap cio in cu chungah cun nun kha ṭhawnnak i nun ti cu a sullam tiah kan chim khawh hnga. Asicun teinak tah zeidah a si? Laiholh i kan chim si ahcun hlawhtlinnak ti leh khi a fawite. Hlawhtlinnak kan ti ko lai. Victory. Kan hlawh a tling. Success. Tahchunhnak ah camibuai kan tuahnak ah kan hlawh a tling, chawleh sawhrawlnak ah kan hlawh a tling, rianṭuannak dangdang ah kan hlawh a tling ti kha chim khawh ding tampi an um teinak cu. Sinain a biapi ngaimi cu Pathian duhnak chungah a dongh tiangin dir, nun, thih a tel chih tawn. Hlawhtlinnak timi kha. Tahchunhnak ah cu teinak kan timi hlawhtlinnak cu Biakam Hlun ah kan zoh a si ahcun Cyrus siangpahrang, Persia siangpahrang a si. Israel mi hna Pathian mi Filfat kan timi Babylon sal an tan lio caan ah khan Pathian nih ṭhawng ngaiin a hmanmi pa cu Persia siangpahrang Cyrus a si. Yahweh Pathian a zummi si lem lo. Atu kan holh cun zum lotu kan ti. Missiology holh ah zum lotu ti hna hlah an ti. Zumhnak dang a ngeimi kan unau nan ti hna lai ti si. Zumhnak an ngei ko, kanmah zumhning he aa khat lomi zumhning an ngei ve. Atheist kan timi pawl lawng kha zeihmanh zumhnak a ngei lomi an um vawlei ah. Cu bantuk i kanmah Yahweh Pathian a zum lomi pa kha Pathian nih a hman i hika i Babylon timi Israel mi hna sal i a tlaitu le a uktu le a pentu kha teitu ah a chiah khawh. A tei tikah Israel mi cu sal an tannak in nan ram ah kir ṭhan u ti tiang order a chuah. A cheu cu an kir duh ti lo. Sal an tannak ah kan siarem ko ti a tangmi tampi an um. Nihin zong hi ram dawt lo caah si lo nain kan sifah kan har le uknak le pennak ruangah ramdang ah tampi kan i ṭhen. Kan ram hi Pathian nih thlua chuah ṭhan sehlaw kir duh ti lomi zong tampi kan um ko lai. Khua le ram tampi a rawk, atu ah khangh si. Remh ṭhan zongah a kir duh ti lomi kan um te ko lai. Cucu tuanbia ah tampi ummi si. An duh lo tampi cu. Sinain hika ah teinak ti kan chim duhmi a si caah Cyrus siangpahrang hi teitu dingah Pathian nih a rak hman ve ko. Ral bak a tei. Cu he aa kalh ngaimi biakam thar ah teinak cu Jesuh Khrih teinak hi a si. Jesuh teinak cu kan hmuh bantukin Isaiah chungah aa ṭial ciami ingtu sal sinak in Teitu a si. Khuaruahhar. Aa kalh taktak. A hmaanmi le a dikmi nunpi thihpinak nawlngaihnak chungah khan mi nih an teimi si buin teitu a si tiah Khrihfami nih kan zumhmi a si. Johan dal 16 zongah a chimmi cu keimah Keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh khawh nakhnga ti. Vawlei nih hin harnak an pek tawn lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei hi ka tei cang. A thih hlan, a thawh ṭhan hlan bia si cu. Teinak kan timi kha Jesuh chung i a langmi cu cucaah cun Pa Pathian nawl ngaihnak lam a si caah vawlei nih a teimi sinak in hmuh khawhmi ah aa ṭhum kho. Nawl a ngai. Amah belte Pathian nawl ngaihnak cun a tlau bal lo, kan philh lo dingmi cu. Pa Pathian nih nawl a pek bantuk tein cuticun a kalmi a si. Minung ṭhawnnak kan timi vawlei ah hin um tawn. Cu nih cun teinak a lak caan tampi um tawn. Ṭih a nung ngaimi cu cucaah cun a dik lomi a hmaan lomi ṭhawnnak nih hin tharum chuahnak nih hin biadik dirhmun a lak tikah vawlei a rawk tawn. Biakam Hlun tuanbia zongah cucu si tawn. A dik lo a hmaan lo a si ko nain nawlngeihnak kha anmah kut ah a um. An ṭhawng minung lei in. Cu tikah a hmaanmi dirhmun ah khan a hmaan lo bupi in hmunhma an ngah lengmang. Mithmai an ngah lengmang. Cu nih cun tampi thil a hrawh. Ṭih a nung ngaimi cu cucaah cun thahrum chuahnak thazaang in, chawva in, hriamnam in, cun khatlei ah leitang tampi ngeihnak in timi hi a hmaan lo bupi, a dik lo bupi, Pathian duhmi le Pathian nih a kan fialmi a si lomi pi dirhmun a chuh caan tam ngai um tawn. Democracy zongah hin atu tiang cu vawlei ah a ṭha bik kan ti nain a ṭha dih a si lo. Democracy kan timi cu mizapi a si khawh lo zongah mi tam u hnatlaknak. Sihmanhsehlaw nihin ni ah Kawlram chung zongah zuam lengmangmi le khatlei ah i dohnak tiang a chuahtertu cu federal democracy kan ti. Democracy ah hin majority right asiloah majority vote kan timi mi tam deuh tam u hnatlaknak ti a um lio caan ah minority right mi tlawm deuh a simi nih an diknak le an tinvo a hrawh lo ding a biapi tuk ti kha democracy ah a um tawn. Federal ahcun centralization timi kha decentralization. Central i hitin a cungpi i uknak le pennak lah timi kha a tanglei ah power sharing kan timi nawlngeihnak va hrawmh ve seh, va cheu ve seh timi tam deuh a umnak ding. Nihin ni i ethnic nationality Tainginda Lumyusu pawl nih cun kan tinvo kan covo a dikmi hi mi tam u a simi nawlngeihnak nih a kan chuh dih, cucu kan lak ṭhan a hau ti ruangah federal democracy zong hi tampi zuam cuahmah a sinak a si. Vawleicung zongah cu bantuk i a um bantukin biaknak zongah tampi a rak ummi biakam hlun ah a si tawn. Nawlngeitu timi pawl kut ah tampi a rak i ṭhumh caan. Teinak timi kha cu bantuk kut ah a um deuh caan tampi a rak um ti kha langhter duhmi a si. A si ahcun Khrihfa ṭhawnnak le teinak a biathli a muru the secret asiloah core kan timi strength and victory. Ṭhawnnak le teinak a biathli a muru. Hika hin Korin cakuat chungah kan zoh kan relmi cu vawlei tlak um i sermi a rawk khomi thil pakhat le Cu tlak-um a chung i a ummi thil man sung a rawk kho lomi rothil kong he aa tahchunh. A rawk khomi vawlei asiloah tlak i sermi tlak-um um kong le a chung i a ummi rothil a rawk kho lomi thil man sung pahnih tahchunh. Hihi Jeremiah 32 kan rel a si ahcun tampi kan hmuh lai. 14 nak ah a lang. Pathian nih Jeremiah sinah a chimmi cu Benjamin ram hi ram chung i ummi Anathoth timi khua ka ram hihi na ka cawk te lai tiah a rak in haltu an um lai. Nangmah hi cu bantuk a co khotu ding na si. Nangmah kut ah a phan te lai tiah a ti bantukin an ra ti taktak. Cu Benjamin ram chung i ummi Anathoth khua lo cu a cawk taktak. Kan Baibal ah cun ngun tangka a ti, ngun paisa sigel 17 in a cawk a ti. A cawknak cu tette pawl he sacho an tuah. Sacho cu behren ca tiah ka leh mu. Behren ca an tuah. Cu behren ca cu a rawhnak hnga lo tiah a fialmi cu a me hlei hleili ah khan a um. Tlak um chungah na va khumh lai. Tlak um an rak hman ning mu. Rothil a sunglawi tukmi tiah an timi Biakam Hlun Jeremiah chung zongah an rak hmanmi a si. Nichuah lei minung pawl nih an rak hmanmi cu cu bantuk tlak um te chungah cun an chawhlawn asiloah thil mansung sui ngun lungvar ti pawl kha an chia i vawlei ah an va phum tawn ti si. Cu nih cun dam kan timi a cinmi chungin a rawk khomi chungin anih nih ṭha tein a himter tiah an ti. Cu nih a langhter duhmi cu vawlei i tlak i sermi, vawlei men i sermi hi kan takpum hi a derthawm, a kuai kho, a rawk kho, a thi kho. Asinain khatlei ah a ummi cu a chung i aa khumhmi, a ṭhawng, a nungmi Pathian ṭhawnnak thlarau timi cu hi chungah a khumh ve. Hi chung i a khumh ve caah a ṭhawng, a kuai kho lo, a rawk kho lo, a thi kho lomi a si. Khoika dah a khumh ti cun a rawk khomi lomi a rawk khomi le a derthawmmi hi tlak um bantuk a simi kan pum chungah um ve cang. Pum le thlarau aa ṭhen kho rih lo kan timi si. Aa khumh. Cucaah cun cu biathli a muru nih cun lenglei kan pum hi a ti. A derthawm ko nain a kuai kho ko, a rawk kho, a thi kho ko nain a muru le biathli a ummi ṭhawnnak le hika i a rawk kho lomi nih khin a hman tikah ti seh, hi pum hi a hman lai. Cu a hman tikah Pathian duhnak a dirpitu ah a cang. A dikmi le a hmaanmi a ṭanh ngamtu ah a cang. Ralṭha tein nawlngaihnak lam kha a zulh i mah thadamnak, mah luatnak lawng a kawl ti lo. Ka re a theih zongah, ka tha a bat zongah, di le heunak tampi a si zongah, ka inn ka tuar ding tampi a um zongah, tinak chungah Pathian duhnak a si ahcun nawl ka ngai ko lai tiin chunglei i ṭhawngmi nih lenglei tlak um bantuk hi a hman khawh zungzal. Cu bantuk ah cun Paul cu ka lut ti kha a chimmi a si. Mah thadamnak, mah luatnak lawng a si ti lo i a dik a hmaanmi nunpi bu in midang nun i hrawmhnak kha a chuahpi. Nihin ah kan herh ngaimi cu nun i hrawmhnak a si. Tu bantuk caan ah hin keimah ti ngah lo. Kan hnulei COVID-19 coronavirus lio ah khan skit tawite US ummi hna nih an hmuhsak i cu lio ah cun zeidah an har ti ahcun si ai an har tuk, si le ai um ti lo. A man a san lawng si lo, cawk awk a har. Cu lawng a si lo, mask man a um ti lo. Cu lawng a si lo, zunput i hmanmi tissue paper tiang um ti lo. Pakhat pa nih cun tlawmte a ngeih i man fak taktak i a zuar lio caan ah pakhat nu nih cun a si ahcun kan cawk dih lai. A hauhmi cu a hlan man nakin a let thum hrawng a sang. Nihin ni ahcun phaisa tlen a har caah, phorhtlunnak a har caah, thil man a kai caah, thil man hi a kai ko lai, amah le zatawk. Sinain nikum hna kan rak ngeih ciami tiang a va hnorchuan dih ahcun a hmaan tuk hnga maw? Ruah awk tampi um lai. Kha skit ahcun an langhtermi cu minu nih cun a cawk dih i a cawkmi te cu a herh tukmi a nu a zual tukmi caah si a kawlmi pa pakhat hodah a si ti ahcun kha a man a let thum i a rak zuartu pa si. A rak hal. Ka nu thi cang lai rak ka hrawm ve, rak ka cawkter ve ko. Inn zong ah hman awk kan ngei ti lo. Ee, atu lio ahcun keimah ka ta ti caan si lo cu ta, kan ta ti caan a si. Nun i hrawmh caan si, a herhmi a lak tein kan pek lai. Cu nih cun mipa zong a lung a fimter ngai ti kha kan hmuh. I hrawmh caan a si. Cucu aho pawl nun ah dah a um ti cun a ṭhawngmi nunnak, muru in biathli in a thokmi nih an langhtermi a si. Paul nih cun cu bantuk chung um lio ah rialdip in kan um. Rialdipnak kan tong lengmang, kan kekkuai taktak bal lo. Lungawṭawm in kan um caan a um, sihmanhsehlaw kan hnabei cu a dong taktak bal lo. Cu bantukin ral tampi kan ngei, hawi pakhat lo belte in kan um bal lo. Cei tein an kan ṭhuat, sihmanhsehlaw a thi bel kan thi taktak lo. Ka hin rialdip lungawṭawm tuk in timi hi vawlei lei cun paihbual i conak bia a lak an ti. Paih i tei tukmi a simi kha rialdip bakin a teitu nih khan a tuah i cuticun a zeitindah ka um hna lungawṭawm in a um lio caan ah a rawk kho bal lomi a thi kho bal lomi chung i a nungmi nih khan a nun kha tharchuahter lengmang. A pahnihnak cu ral tampi kan ngei a timi hi tlik zuamnak i zuamnak bantuk in a chim an ti. Cun ceite in an kan ṭhuat i boxing i thonghnak bantuk i ceilak in an kan ṭhuat ko. Sihmanhsehlaw kan nunnak hi a ti. Lenglei i tahnak pedan lawng in a si lo. Chunglei tahnak pedan kan ngeihmi kha a derthawm bal lo. A kuai bal lo, a rawk bal lo, a thih zong a thi bal lo. Cu nih cun kan nunnak hi a uk ko ee. Cucaah cun Jesuh Khrih thihnak kha hi kan pum ah kan i hrawm nain a nunnak le a teinak le a thawhṭhannak kha kan nunnak muru ah a um ko. Biathli biazik a kan nawh ko. Cu te nih cun kan tha a nuamhter zungzal ti kha chim. Galati 2:20 ah cucaah cun Paul nih atu ka nun hi keimah ka si lo, ka chung i a nungmi Jesuh Khrih si. Kanmah te lawng kan nung lo hi. Kan chung i a nungmi Jesuh Khrih kha a nung zungzal. Harnak caan ah a kan zamtak bal lo, ṭihphannak ah a kan kaltak bal lo. Khah, nangmah teitu na sinak ding caah a ṭhawngmi na sinak ding caah kan um hnawh ko tiah a kan titu zungzal. Keimah ṭhawnnak, keimah teinak a si lo ti aa fiang. Cu bantukin Khrihfa kan lamthluan ah hin dawnkhantu a um zungzal ko lai. A tlawm le a tam a si lai, a fah le a din zong a si lai. Cu bantuk karlak ah Epicurus nih a rak chim balmi cu chunglei i a ti a rawk kho lomi biathli biazik nawhmi ṭhawnnak le teinak a ngeimi hna nih cun zumh awk tlak tein an nung. Zumh awk tlak tein an thi ko. Thihnak zong hrial a si lo khah. Cuticun an lut ve. Cacun ṭhawnnak le teinak biathli kan chungah a nungmi nih kan nunnak hi a ṭhawnter ve. Teinak a kan pek i vawlei nih a duh ningin a kan teimi si loin Pathian duh ningin kan nunnak a zor tiang zong va dir kha cu nih cun a kan fial a kan dirpi zungzal ti hi nihin ni ṭhawnnak le teinak kan ti lio caan ah Pathian ta kan timi khi Pathian ta in a dong lo nangmah le keimah ta si ve dingin kan chungah cucu biazik a nawh kan chungah a muru taktak in a nuntermi kan si ve. Zeitluk dah kan langhter lai ti kha nang le kei hmailei i kan lamthluan i kan nunnak i hmuh khawh ding Bawipa nih a kan duh. Cu ahcun amah a tel zungzal. Amah he a dongh tiang kal ko hna usih. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan dir lai. Thluachuah thangṭhat la kan sa ṭi hna lai.